nyoe manusia hana utak lé, hana maté. Alah hai, utak manusia uroe nyoe ngon utak leumo ka gét utak leumo. Ha, maté. Meunyoe utak leumo mantong jeuet tapeugét sôk lagée malam nyoe. Keupeue mi tapeuduek dakwah? Nan teupeue? Nyang peurtama tapeuduek dakwah, taikot Nabi untuk mengenang kejayaan Islam di masa yang lampau. Tateupeue kiban jayanya Islam di masa nyang awai. Sehingga meunyoe tateupeue kiban jayanya Islam di masa nyang awai, lé geutanyoe uroe nyoe terus dan berjuang terhadap dakwah. Kalon ladôm ureuëng keunan peugah, "Beupeue tapeuduek dakwah hari ureuëng lagée-lagée thot." Keunan ureuëng peugah, "Meuna tapeuduek dakwah lagée-lagée thot, meunyoe hana leubeh." Meutapeuduek dakwah uroe nyoe ureuëng, hai, ureuëng tanyoe pih dia neukalon bak media, ka murtad, ka cukup ceulaka. Meunyoe sama sekali hana dakwah kadang, alah, peue tapeugah malom. Óh lheueh nyan tapeuduek dakwah mi untuk mengikuti akhlak Nabi. Ha, akhlak Nabi nyoe kupeugah bacut mi. Peugah bak lakoe. Akhlak Nabi di antara laén, watée geujak Nabi agak condrong ke depan. Watée geujak Nabi ukeue. Beda ngon tanyoe. Tanyoe watée tajak, sesoe mata, gok-gok manoe dapat kalon. Ka cukup pungo ureuëng. Hai nyoe hai, sini kalon ureuëng jak. Óh lheueh nyan, watée Nabi neupakai unta, hai, neukalon ramé-ramé ureuëng, lambat unta. Takot ia geuipa abée-abée ateueh masyarakat. Nyan Nabi, uroe nyoe manusia hana utak lé, hana maté. Alah hai, utak manusia uroe nyoe ngon utak leumo ka gét utak leumo. Ha, maté. Meunyoe utak leumo mantong jeuet tapeugét sôk lagée malam nyoe. Tapi meunyoe utak ureuëng, oh, luar biasa ceulaka ureuëng uroe nyoe. Angkeu meunyoe hana dakwah leubeh. Ha, hai, nyoe kupeugah, Nabi geulambat watée na ureuëng, unta geulambat takot ipa abée ateueh-ateueh masyarakat. Tapi uroe nyoe mi nyang ba moto, nyang ba Honda, hai. Ikalon ureuëng, Jepang, atai peugét kendaraan muphom that, neukalon akhlak Jepang. Siaga akhlak Jepang gét, watée peugét kendaraan Jepang si neukalon, hai. Lampu ateueh na lampu miyueb. Lampu miyueb ipakai atai hana ureuëng di jalan. Lampu ateueh. Ikalon, oh, nyoe lapang hana ureuëng jalan. Ipakai teuh lampu miyueb, itanyoe uroe nyoe kon. Atai taba moto, atai taba kendaraan, lampu ateueh muka ureuëng, na akhlak ah. Na akhlak. Nyang keujeuet neupeugah bak lakoe, "Hai bang, droeneuh kana moto bék ceuceuek that. Kana Honda Max, bék ceuceuek that. Lampu dua peukara ipeugét. Watée na ureuëng, neupeumiyueb lampu, bék keunong ateueh-ateueh ulée ureuëng, hai barosa keujadian pat na." Keujadian ureuëng tuha. Sayang that, ureuëng tuha ka ngon tangen keunong lampu ateueh hai mubalot gobnyan lam curang mubalot. Kiban kalon, kiban kalon. Nyan manusia uroe nyoe, sini kalon keudroe nyoe. Oleh nyan Nabi selalu memberi saleuem. Nyan akhlak lé. Assalamualaikum, doa selamat sejahtera. Itanyoe uroe nyoe na saleuem lom. Pat tacok, meusti lakoe geutanyoe, atai woe rumoh, taté-té tiga ka sajan teuh. Uma kan woe goe, neuyue trét, neubang neubi saleuem lé. Karena selama rumoh nyan na memberi saleuem, na rahmat lam rumoh nyan. Maka jih lé geutanyoe mi dan ayah, akhlak Nabi lé geutanyoe sama-sama bak malam nyang berbahagia nyoe, hai, beujeuet keu contoh uswatun hasanah. Ha, beujeuet keu contoh deungon taperingati uroe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, beujeuet keu contoh. Ha, bék sampai lé geutanyoe lheueh meulot kadang, hana perubahan sapeue. Akhlak Nabi hana pernah tacok meusaboh pun akhlak Nabi. Óh lheueh nyan mi hai, akhlak Nabi kupeugah saboh teuk. Nyoe geutanyoe keunan tajak bak khanuri, ureuëng inong dan ureuëng agam. Atai beuet khanuri, nyan kalon Nabi lé. Na deungoe mantong. Nabi watée beuet idang lé ureuëng po rumoh. Peue nyang na ikeue nyang geucok, keu lagée uroe nyoe, ikheun hai, siputa idang that. Inan nyan hana paih sagai. Hana keunong simonoe ikeue nyang geucok paléh ureuëng. Hai lom ka sép kalon. Ha, geusét bak awak sampéng idang ka buka, cok hana paih sagai. Boh reuteuek ikeue nyang meunan na paih. Tapi Nabi ka meunan, jika memang makanan seadanya ikeue nyan, ka keunyang pajoh. Kiban kalon Nabi. Ha, itanyoe taputa idang. Óh lheueh nyan Nabi lheueh geupajoh hana pép-pép. Itanyoe kan biasa pép-pép. Tapeugah bangon hai, meunyo han ék khanuri kan bèk ék laju. Ka lôn gurée kiban. Ha, neukalon. Biasa ureueng inong. Até kalon foto-foto aneuk gob kalon kan. Meulagak tafoto, adak mangat aneuk kèe. Adak mangat aneuk kèe. Aneuk tanyoe pih lagèe apa nyan cit. Hai lagak ureueng inong uroe nyoe kan. Hana ureueng inong nyang hana lagak keucuali hana teupat lom butu. Meunyoe keunong budak cap muka dua kaki ya, putéh muka itam kaki. Oh, bèk maya. Bèk maya neukalon. Ka, nyang paleng neupeugah kon nyan. Lôn kon kuat dong trép that ka lôn peugah nyoe. Inti jih keusimpulan, taperingati uroe lahé Nabi hanya untuk taikot Nabi. Seumoga lé geutanyoe beusama malam nyoe tapeugét dakwah beuna manfaat mi dan ayah. Manfaat nyang peurtama droeneuh lé hai, ka lheueh neupeugét khanduri meuleuet, insya Allah mungkin ridha Nabi Muhammad keupada geutanyoe akan neubi syafaat. Hai, mi nyang keudua, malam nyoe sigohlom abéh gurée geutanyoe beurpidato di hadapan geutanyoe, bèk lé neuwoe mi. Hai. Ata meunoe mi, hai. Tamita keubajikan di mana saja jeuet. Meuseu droeneuh ikhlas neujak, niat tujuan beutôi-beutôi neujak bak dakwah untuk jak deungoe nasihat daripada gurée, insya Allah malaikat akan neucatet keubajikan. Nyan keubajikan uroe nyoe mi meunyoe hana tamita, han sép lé, hana patéh. Hana patéh han sép. Umu ék-ék that dum. Hai, umu Nabi Muhammad 60 sampai 70. Meunyoe takalon uroe nyoe, meunyoe ka lewat 60 sang-sang ka itheun. Aneuk kalon rata-rata gampông, umu 50, 58, 47. Ya, nyang 60 watèe sang-sang bak adat ka itheun umu bacut. Nyang lôn meuninggai keu reutak-reutak nyan, meunyoe uroe nyoe hana keuseumpatan lé geutanyoe untuk tacari modal, untuk tapuwoe keudéh u akhirat, untuk taba keupada maté, hai mi meutuwah, malam nyoe keupeue neujak keunoe, untuk neujak mita amal, untuk beukal keupada maté. Jadi uroe nyoe, malam nyoe mi hai, sekianlah yang dapat lôn tuan sampaikan. Nyoe na santunan aneuk yatim, nampak? Na bantu padub-padub droe ureueng, nyoe meurupakan ureueng bantu nyan, singoh tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, beubersama Nabi dalam syurga mi dan ayah. Jadi leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Nyan, mudah-mudahan bak malam nyang berbahagia nyoe beuneubi panyang umu lé Allah, semoga ada barakahnya. Amin ya rabbal alamin. Akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.